Los ma näitan, mis mäng on rahulik. No, nii. Oh my god. See on siuke nagu fairway. Ja siis tuleb siin big fish. Ja ma olen seda mänginud. Oh my god, nagu kui ma lolle ei mängi, siis ma mängin seda. Ma teen teile gameplayd. Nii, tuleb play on ja. Ja, ma ei saa sest. Nii. Pohvi need bonused on ja main. Mul on siin suht palju levelit tehtud on ja juba. Sellest me räägi. Aga ma olen nii kinni siin. On ikka näha. Yeah. Ei, sorry. Nii, play. Ja see on nagu solitaire. Aga nagu, sa pead nagu mõtlema nagu 10, kas ma panen nagu, noh, siin 9 ei ole, kas ma olen poissemand on ja siis ma mõtlen, et äs, noh, siis mul oleks mingi veel valiku, siis ma panen, okei, siis ma saan panen 2-3, aga siis ma saan 4-5, aga siis ma vaatan, et mul on, no, ei, mul on ikka 2-3, siis ma saan panen 4, siis ma saan panen 5-6-7, siis ma mõtlen veel, kas ma panen 6-7 või siis ma panen 6-7. Sa nüüd võiksid laivis ära teha selle, selle leveli. Jätka nagu. See audioversiooni kuule, et teil on eriti hea praegu. Näin, ma olen närvist, et siin ei ole rohkem, aga see on fine nagu. Kas ma pidin tegema tegelikult mitte närvi minemise või? Sorry. Nii, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. Nüüd on mul vaja mingi tülis. Kas sa tahad öelda, et sa tegid? Unlocki midagi. Kui see halb on, ma lähen minema. Nüüd bro. Sa nii, mis see oli nii halb. Oli halb või? Kõige halvem või? Aha, okei. Okay. Great shot, ütles pealda. Okei, okay, oota, ma teen lõpud nüüd. Fuck, see oli 10, ma ei pandu 9. Kas me võime selle klippi välja lõigata eraldi, siis nagu gameplay video on üles panna? Jah, jah. 8, 9. No, see on nii unlucky, sest see on nagu RNG. Nii, et kui ma siit, noh, okei, okay, lahe. Aga nüüd, kui ma siit 9 või 7 ei saa, siis... noh, sain. Okei, okay, siis on mingi lahe, oh my god, perfect on ja nii tore, ma sain esimese selle. Nii, siis ta laeb ära ja sa näed, et siin on tegelikult 9 korsi. Ja siis... siis ma pean 9 korda seda tegema ja siis ma esimesed 3 saan perfect on ja see on üli tore, aga siis ma saan järgmise saan mingi plus 27, siis ma pean kõik restarti tegema. Ma nupsest sellega tegelikult. Nii et jah.